Vise-Ministru Interiór António Armindo informa, situasaun jerál hahú husi kampaña to'o eleisaun parlamentár tinan ne'e ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Vise-Ministru Interiór António Armindo informa jornalista sira, kinta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, iha Palácio do Governo Dili. António Armindo esplika, enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi informa situasaun jerál iha rai-laran, liuliu iha prosesu kampaña to'o eleisaun parlamentár tinan ne'e, katak buat hotu la'o hakmatek. Nia rekoñese, mezmu iha kazu ki'ikoan balun ne'ebé akontese iha munisípiu Viqueque no fatin seluk tan, maibé situasaun em jerál hakmatek no eleisaun parlamentár tinan ida-ne'e di'ak liu kompara ho tinan hirak ba kotuk. Ohin ha'u mai hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hanesan mós Ministru do Interiór, hanesan ita hatene, iha tempu naruk durante kampaña ho eleisaun la hasoru malu. I ohin bazeia ba oráriu mai hasoru Sua Exelénsia para informa situasaun jerál iha Timor-Leste. Hahú kedas husi kampaña to'o eleisaun. Hanesan ita-boot sira hatene katak buat hotu la'o hakmatek. Maski kazu ki'ikoan foin akontese hanesan Viqueque ho fatin seluk, mas prontu, ne'e ita-nia seguransa para tua kedas. Ne'ebé ita-nia seguransa, ita-nia informasaun katak ita-nia seguransa tinan ida-ne'e, ba eventu tinan ida-ne'e nian, di'ak liu, ita kompara, di'ak loos ita kompara ho tinan anteriormente, kampaña eleisaun. Exelénsia mós di'ak loos, fó parabéns mós ba, Exelénsia hakarak fó parabéns mós ba Komandante Jerál ne'e, membru Polísia Nasionál, membru FFDTL, ne'ebé mak apoiu seguransa momentu kampaña eleisaun, instituisaun sira seluk hanesan SNI, votadores sira seluk ne'ebé mak apoiu, i mós parabéns ba sidadaun tomak ne'ebé maka iha konsiénsia maka'as loos kontribui ba iha seguransa, hodi halo ita-nia rai hakmatek durante kampaña eleisaun. Ida-ne'e mak ohin informa mós ba Sua Exelénsia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.